Lamsoko jotono khakchangmani khorango takhuk tei bukhuksong. Chwng saimano borokni langmao kwbangmano chini dosa wngnani tongo. Dosa tongo, buphuru sabo tamo wngnai chwng saimaya. Haiphano abo hai dosarokni bisingo kaisa dosani kokno ang tini sai khwnarwmano, abo wngkha hor khammani. Chwng kwbangma samungrok tangmani bisingo je kunu jorarogo phano chwng waisa wuisu sak deraui yakrok khambui mano hor bai. Abo hai chini je kunu bwsakrogo chwng horrok khambui mano. Abo hai hor khamui tongkha hwnkhe chwng aphuru tamo khlainai? Abo wngkha kebo obo hai horrok khamui tongkha hinkhe chwng loge logeno je jagao hor khambo, a jagao chwng kerosene thok, kerosene thok norok jotono saimano, kerosene thokno a khammani jagao ma phulnai. Abo hai hwnkha hwnkhe je khammani jaga abo tei ulo phatiui tei belengtwirok phaiya wngwi thangnai. Ulo khe a dunokmani rokbo twrwk twrwk khlaiwi kwchangwi thangnai. Aboni ulo chwng norok jotono saimano muiphrai bwlai. Muiphrai chwng je mui songchamani muiphrai, a muiphrai bwlaino chwng togwi je jagao hor khambo, a hor khammani jagao muiphrai bwlaini bwtwino chwng phul phulwi ma tongnai. Abo hai khlaiwi khe chwng chini hor khammani kwsa daktino ransaui hamnani phaisingo thangnai. Tai aboni ulo je jagao khambo ar jagao chwng je aluk chamani, o aluk chamani no kepek khe tok togwi o aluk chamani no bo abono bo waisa chwng ma phulnai. Chwng muiphrai bwlaini bwtwino bo chwng ma phulnai tei abo salo waisa phulkhai tai phungo phulkhai sarigo aluk, sarigo aluk phulkhai phungo muiphrai bwlai togwi phulnai, abo waisa, abo waisa khlaiwi salo, abo waisa, abo waisa khlaiwi chwng ma phulnai. Haikhe daktino chini je khammani jaga hambui mannai. Kaisa kok chwng muitu narwkna nangnai je borok hor khamkha, phiya bo bo hai mwkhwirok chayaui tongmankhe hamnai tei o bini je khammani jaga bukur daktino kaham, bukur kaham kaisa rotom sanani bagwi bono ghee chariui mankhai hamnai. Haikhe kha khlaio takhuk tei bukhuksong norok o video ni bisingtwi kisa misa hamari manano, norok hor khamkhani khe muitu narwgwi abo hai khlaiwi norok kerosene thok phuldi, tei je ang oro sai thangmani bithirok snamwi phulkha ringkhai o dosani yakni chwng daktino hambui mannai. Haikhe tinini bagwi aswkno naiwi tongmani bagwi puila chini paithak jora belai belai kheno hambai.